Daamid ja härrad, kõneleb Eesti Vabariigi president Alar Karis. Head sõbrad, me seisame Tallinna uue turul, kus oktoobris 1905 kõlasid igati inimlikud nõudmised õiguste ja vabaduste järele. Kuidas vastas tsaari Venemaa? Püssi laskudega nende ideaalide pihta. Pea 100 ohvrit, palju enam haavatuid. Need sündmused andsid veel ühe äratõuke impeeriumist ja aitasid kaasa oma riikuse mõtte teostumisele veidile 10 aastat hiljem. Kuid selle mõtte ükskord on Eesti riik tekkimiseks ja edenemiseks oli vaja eestvedajaid. Neid naisi ja mehi, kes oma mõtte ja teoga uskusid oma riigi võimalikkusesse, kui paljud teised sellest unistada ei osanud või ei tahtnud. Meil vedas, sest julgeid ja idealistlikke teenäitajaid on olnud ärkamist ajast alates nii Eesti kui Liivimaal. Üks neist eestvedajatest oli Konstantin Päts. Aadeti eest saariligi poolt surma mõistetud pao- ja vangimaja aastad üle elanud Konstantin Pätsi roll oma riikluse loomisel sai teiste suurte kõrval kandvaks. Nimetan siin vaid mõne olulise ameti 1917. ja 1918. aastast. Eesti sõjaväelaste ülemkomitee esimees, Eesti maavalitsuse esimees, Eesti päästekomitee üks kolmest liikmest ja meie esimese valitsuse juht. Seega me ju ei vaidle, et Konstantin Päts oli üks iseseisva Eesti riigi loojatest. Hiljem on ta ise meenutanud seda Eestile pöördelist aega täpsete sõnadega. Iseseisuse välja kuulutamine oli kui vanne ja tõotus. Tema sundis paljusid selle eest ohvreid tooma, tema hädistas nõrku ja andis julgust kahtlejaid. Kahtlustel ei olnud kohta, kui verisulis Eesti riik pidi vabadussõjast enda kaitseks vaenupäele vastu hakkama. Pätsi juhitud ajutine valitsus ei kahelnud ja ütles oma läkituses. Valikut ei ole, kui me tahame endi maad laastamise, paljaks riisumise ja käega katsutava hukkamineku eest ära päästa, siis on vaja vastu hakata. Head sõbrad, Konstantin Pätsil oli vaieldamatult suur ja keskne roll paljude meie saatuse aastate kujundamises 20. Sajandi algusest kuni teise ilmasõjani. Paraku seal hulgas ka 1934. aasta riigipööre ja oma riigi surumine vaikevasse ajastusse ning petlik lootus, et autoritaarne kord on parim ravim kõigi ühiskondlike hädade vastu. Nii nagu toona arvati mitmetes Euroopa riikides. Ning muidugi päris sünk mustad aastad 1939 ja 1940. Eesti okupeerimine ja annekteerimine, kui ta presidendina okupantide üha kasvava surve all järjest taganes. Aga minu jaoks on meie riigi tookordsete juhtide seas süüdlaste otsimine ummik tee. Sest süüdlaste nimed on hästi teada. Need on Hitler ja Stalin. Kaks 20. Sajandi totalitaarse kurjuse kehastust. Just natsi Saksamaa ja kommunistlik Nõukogude Venemaa otsustasid jagada Euroopa ning pole Eesti süü, et meie riik oli üks neist paljudest, kes sattus vägivalla kivipurustusmasinasse. Ehk siis Hando Runneri sõnadega
mõnekümne aasta tagant. Räägid olest juunist, mille kohta ringi käib üks loll legend, nagu meie ise oleks tapnud end. Me ei tapnud end, meid tapeti. Tapeti või vangistati ka meie juhid ja neist sai okupatsioonide ajal paljude jaoks vaba Eesti võrdkujud. Vastuoludest ja kahtlustest puhastatud Pätsi aeg oli unistus Eesti aja ideaal maailmast. Konstantin Pätsi elus on palju ülevat ja palju traagilist, lepitamatuid vastuolusid. Kõik tema otsused ja valikud, olgu need siis omavahel ka pöördpildis eelnevaga, on mõjutanud vahetult Eesti järgnevaid otsuseid ja valikuid väga pikka aega. Kuni tänase päevani. Selle kinnituseks on Eesti iseseisvuse taastamine järgne vankumatu veendumus hoida vaba mõtet ja vaba sõna, hoida demokraatiat, hoida parlamentaarset riigikorda ning teha igapäevaselt ja väsimatult tööd selle nimel, et meil oleks liitlased demokraatlikus maailmas, et me ei oleks enam üksi ja et meid ei jäätaks enam üksi. Tänan teid! Konstantin Päts oli üks nendest inimestest, kes asutas Tallinna jalgrattasõitjate Kalevi seltsi. Ei ole väga väike sündmus, sest selle seltsi üheks eesmärgiks ja ka tegelikult põhiliseks eesmärgiks oli tegelikult poliitiline tegevus. Täna siin kaasaegsed inimesed vaatavad ajaloolisi hetke teiste silmadega. Aga meil on üks kohustus. Meil on kohustus aru saada, et ajalugu on tegelikult üks tervik. Seal on nii väärikust kui ka tragöödiad. Ja seda lahti jagada ei ole võimalik. Ja see ajalugu on meie eneseteadvuse, meie riigi ühiskonna fundament. Ja me peame seda hoidma, tunnistama ja mäletama. Ja mida veel üks väärikas rahvas peab oskama teha, me peame oskama andestama. Konstantin Päts on meie mälu, meie au ja meie andestamist väärt. Aitäh! Mälestusmärgilt eemaldavad katte Taiese autorid, skulptor Verko Vernik ja arhitekt Toivo Tammik. Palun!